Jodi norokni phone display hamyang thangka o jaga kwbangma nangmani photo nangmani document rok tongkha hingkhe norok tamo khainai o document rok no o photo rok no to norok nahanani nangnai display bo hamya norok bahai nahanai ano abo hanyo kaisa borok comment khaikha aboni twino tinimo video bini belai no important nangui bo tongkhana document rok tongna abni bagui no bo comment khaio norok no ang jotono sanai norok ni jodi abo heng tongkha hingkhe norok jekkono computer dogano thangdi norok ni data cable tlang thangdi mane charge arta tlangai norok abo sora oi norok odagan hoite file transfer khaina hamano o file transfer khaina hamani pore norok teisa norok ni phone kwtalo ba memory o norok dai tuimano norok ni bagi ek number tirik jodi abong yangke norok ni phone ni display no bodlokna nangnai phone display bodlokna hingke to kwbangma rang rok thango jodi norok phone display bodlok ya oi o jagani document photo nahana mutung tongkhai o tirik khaidi o tirik khaike norok ni bagi blaino klai khe nahar manai hambai jotono mo video nong bagi blaino nangano norok video save khaina di olo kam nangano ekhabo bunyi share khari di bunyi bo kam diwano hambai jotono